Ya, tapi nek ayate jelas ya sing diarani kiamat ku yaumul la yanfa'u malun wala banun illa. Dadi ana istisna. Dadi kiamat itu dina sing dunya mbek anak ora manfaat kecuali wong sing sowan pangeran kelawan ati sing selamat. Nah niku anake yo manfaat, dunyane nggih manfaat. Termasuk ke belakang juga. Ke belakang misalnya ngeten sampean di buyut saleh kelas A misalnya saleh kelas A skore 10. Terus anak putune mulai rapati ngalim, mulai seneng duit, mulai bulet. Terus putu tambah bulet. Cicit tambah bulet. Tapi cek Islam, nak sholat ya madem mulon, salam ngalor sih, pokoknya cek normal aja. Tapi seralim, seneng duit, seneng proposal macam-macam, terus kelakuannya bulet. Itu nanti bapaknya juga bisa ngangkat. Di kebalikannya juga bisa disebut walladzina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum biimanin alhaqna bihim zurriyatuhum wa ma alasnahum min amalihim. Di wong nak soleh misalnya kelas A terus anak putune rapati soleh utawa soleh tapi kelas B kelas C sebenarnya swargane itu dipadakno mbae mergo bae sebenarnya swarga mesti takok ndi putuku dadi akhirnya putune sing mestine swarga kelas melati lah mamane iku diangkat ning swarga sing berbintang. Orang sampean ora iso diwalik, mbae terus dilokno swarga sing ndek. Lah niku pangeran mboten gadah adat sinis ngoten dadi sing menawa. Mestinya cara klasifikasi kan cucu ini kan mayoritas di surga kelas C, mestinya kan sing minoritas disesuaikan kan. Lah iku ora sing mayoritas diangkat. Ada sing ya semacam nasib pangeran ngoten wis dari kafatlu wa yu'tihi napa mayyasha. Dan itu kula percaya, terus logikane niku gampang, lane kula suwun. Sampeyan sementing saleh sih. Saleh ora kudu saleh papan atas mboten. Saleh salat itu ya saleh, terus ngaku kaulane pangeran ya saleh. Saleh iki kelas-kelasan. Ana sing saleh papan atas, ana saleh kelas B, kelas C. Wae asal mukmin iku saleh. Meskipun nate nyun sewu, nate zina, nate maling, nate korupsi, ku asal mukmin iku saleh. Mergo piye-piye iku jek ana pantese dadi kawula ora nyirikno Allah. Kula baleni malih. Saleh iku kelas-kelasan. Saleh kelas A iku ya ora sirik, ora ngakoni dosa gedhe, ora ndulurung ning dosa napa cilik. Nah, sing kelas B iku ora nglakoni dosa gedhe tapi konsisten nglakoni dosa cilik. Itu nah sing kelas C iku yo dosa gedhe yo tau, dosa cilik yo sering. Tapi amal apike yo akeh. Dadi iku butuh auditor bank sing ngitung pokoke faman sakulat mawasinu. Dadi korupsine yo akeh nyumbang masjid yo akeh. Lha delok wong wedok jelalate ning prapatan yo sering nek istighosah delok kiai yo sering. Kowe ku ngel-ngelo malaikat kono harus nyatet. Bulet kan bulet maksudnya nyatete kan kudu jlimet kan. Nah sing jelas kan cepet apa? Cepet tapi nek ngeten iki kan kedan apa? Jlimet karena nanti ukurannya faman sakulat mawasinu. Saat ditimbang amal baiknya lebih banyak meskipun terpaut 0, tetap. Lah ngendikane tafsir sawi niku asal wong mukmin iku ana saleh. Kemaknane salihun niku pantes. Ya salihun niku pantes. Lah nek diarani salahiyah kepantesan. Asal wong ngaku kawula Allah pangeran berarti duwe napa kepantesan. Ana pantes. Lah ketika Nabi dawuh mangqala la ilaha illallah dakhala jannah. Sono sahabat takok wa inzana wa insaraka senajan di masa lalu nate nyolong, nate zina jawe Nabi wa inzana wa insaraka. Senajan punya masa lalu yang buruk. Ya mungkin di sepuro, tapi tetap zina itu tidak benar, tapi mungkin di sepuro, karena duwe mukafir, duwe pelebur dosa gini ku, dia yakin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah orang ini pokoknya syaratnya sitok, ndonga nak ning neraka jejer wong kafir, nak nganti dhewean berat, nak nganti dhewean itu berat. Karena nanti ceritanya itu orang-orang jenis ini itu swargane jejer wong kafir. Yang dosa-dosa besar ini, nanti korupsi, nanti macam-macam. Terus ketika jejer wong kafir niku, orang-orang kafir memprovokasi, layan faukum imanukum. Ndi bukti ini gunane apa tauhid? Kowe nglafadzna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nyatane temen neraka ora aku. Nah, ketika wong kafir komentar ngono pangeran tersinggung, ora iso, wong sing di tauhid tetep beda wae kuwi. Terus diangkat.
Nah nganti wong kafir gak jejer wong kafir ora ono sing provokasi iku berat itu. Sebenarnya pengenan tersinggung. Dadi mulane ndonga nak kowe nakal di swarga jejer apa wong kafir. Nganti dinyek. Nganti ra dinyek masalah. Napa? Lho niku ngendikane semua ulama ndak hanya saya. Iku dadi asbab nuzulin apa? Alif lam ra terus saterusé itu terus rubama ya wadul ladina kafaru law kanu muslimin. Nanti ada momentum di mana wong kafir, itu kepengen jadi napa wong muslim. Akhirnya Allah dawuh sing diciptakno tiba niku. Wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kamangkat labadi adkhiluhumul jannata bi rahmati. Terus tidak bisa orang yang mentauhidkan saya tidak akan sama dengan kalian. Tidak bisa, tetap saya angkat masuk surga. Karena Allah tersinggung orang yang iman disapakan yang tidak. Tapi Allah profesional karena dia berdua ya tetap neng rokok sih. Nanti kalau jogeman rokok bareng wong soleh nanti lama itu. Lama itu betul. Ya Allah, gue jejer apa? Nanti ulama juga sama. Nak kalau sengennya ya swargane suwi. Jadi nanti kiai atau ulama atau mubaligh yang mlebu neraka itu. Fatan daliku atabu. Jadi ususnya itu muncrat muter. Taduru kakhimari roha muter men roha. Muter ning neraka terus ususé modal-modal terus digo tontonan wong awam-awam. Bukankah Anda seorang mubaligh, bukankah Anda seorang kiai yang menyuruh kebaikan melarang keburukan? Iya, tapi saya tidak bisa melakukan. Jadi tontonan. Terus dinyek, ternyata Anda sama. Ketika dinyek itu Allah tersinggung. Tidak bisa. Orang yang saya kasih alim, saya tidak akan meletakkan ilmu saya, kealiman saya pada seseorang kecuali mau saya rahmati. Terus dihentikan. Lan abun rokok sing alim, nah dinggo nyanyian pangeran tersinggung, ndak bisa orang sing tak titipi ilmuku padha mek sing tak titipi. Jadi mane provokasi penting Bang. Ini kalau enggak ada yang provokasi ini nanti. Nah, mulane niku dawuh yang ngarang kita itu kan orang alim itu dulu orang Yaman kan ngendikane apa Maulidu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Yaqusu sya'ru wa tasiru ala wasatihi yakunu khairal anbiya wa ummatu khairal umam terus ini terus sulusi ya khulunal jannah biwiri hisab wa sulusi yatuna bidunubihim wa khotoya itu. Sebagian mereka soal pangeran maknane monggo salah kam fadil jibal kaya gunung-gunung. Nah, gunung Merapi yang kuat atau gunung kuat. Terus ketika malaikat matur malaikate nggih rodok provokatif. Bagaimana komentar Anda malaikat? Wajadnahum asrafu ala anfusihim wa wajadna a'malahum minas junubi ka amsalil jibal. Ini dosanya banyak Gusti sama dengan gunung. Ghaira annahum yasyhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Fa yaqulu haqqu wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzabaki adkhiluhumul jannata bi rahmati. Lah ini mungkin. Kalau menurut saya itu mungkin sekali. Logikanya gini gitu. Ayo sing saleh-saleh khawarit ben tobat tak terang. Soalane bayang wong saleh kuwi ideal. Bayane ngeten nggih. Iki sing terlalu saleh bayang ideal nganti-anti wong dolim. Kula tantang gimana ketemu pangeran sampai hadza ini khosmari tasamun apa firabi. Logikanya gampang. Misalnya ada komunitas penduduk 1000 itu muslim. Salat kabeh. Kemudian generasi kedua ini muslim tapi enggak salat semua. Tapi masih muslim. Terus generasi ketiga ya ora salat ya ora zakat tapi masih muslim. Masih syahadat kedua. Terus generasi keempat tetap muslim lagi. Sekarang saya tanyakan, generasi keempat masih muslim itu karena ngikuti generasi yang pertama apa ngikuti generasi ketiga? Yang tahunya dia tetap muslim. Ketiga masih muslim karena ngikuti generasi kedua yang masih muslim. Senajan itu ora salat. Artinya orang itu asal Islam, asal bersyahadat. Dia tetap mewariskan kalimat tauhid pada generasi setelahnya. Meskipun dengan segala kesalahan dia tidak sholat berdua. Ada yang diwariskan. Nanti generasi kelima ketika jadi orang muslim yang soleh, sholat meneh. Piye wae asal usulnya sholat itu mergo Islam. Saya ini dibayangnya dibalik. Andai kan generasi kedua ini non muslim, pasti melahirkan generasi ketiga non muslim. Generasi keempat lebih artinya tetap ono gunane, sekedar Islam itu mesti ono. Paham sih kalau maksudnya? Paham?
Artinya sampean jangan hanya melihat ini muslim yang fasik, yang hanya bisa syahadat tapi tidak pernah sholat. Tetap ada gunanya. Madarate itu ya, mesti ono gunane maksudnya apa? Senengane kok seneng elek. Mulane ketika malaikat Jibril ngekei bisyara Nabi sempat tanya, wa in zana wa in sarqa, meskipun pernah zina, pernah maling. Jawab Nabi wa in zana wa in sarqa, meskipun pernah zina, pernah maling. Ini bukan berarti Nabi menghalalkan zina, ono ceritanya. Tapi masalahnya tadi, jika zina kamu katakan poin dosa, kenapa kamu tidak mengatakan iman adalah poin positif? Tidak fairnya Khawarij, gendengnya Khawarij ngoten niku. Lewong Islam angger zina atau angger korupsi jare imane ilang, kan lucu. Wong zina iku seun, zina taruh saja poin buruk negatif. Ya tulis saja poin buruk negatif, tapi mukmin la ilaha illallah ya kudu tulis poin positif. Kok lucu angger ana poin negatif sing positif langsung ilang iku teke matematikane piye? Wong ana poin kok diilangno. Kan lucu kan? Iki yo seun maujudun, kalimat tauhid yo seun maujudun, sesuatu sing wujud, sing real. Zina kesalahan yo sesuatu sing jangan katakan sama-sama hilang, kok urusannya malaikat, ngitungnya itu urusannya ojo kok. Nah, Khawarij kan gak ngerti Islam dosa gede. Wis ora Islam, wis keluar dari napa? Lha carane keluar ku piye? Paham sih kalau maksudnya? Paham gitu. Lah mulane ahli sunnah mengatakan wong mukmin ora iso dikafirno sebab nglakoni dosa gede. Tetap dianggap napa? Mukmin. Dan sebagian kelompok Khawarij darane anggere wong wis dosa gede dianggap sebaten mukmin. Ya ngeri. Lha wong dosa kok ngalahno kalimat tauhid. Ayo aneh. Ya aneh to wong Khawarij misalnya sampean debat wong Khawarij tak takoki. Ana wong kafir, penggaweane zina, maling, korupsi, terus kepengin masuk Islam, syaratnya piye? Mesti dene jawab syaratnya nglafatno la ilaha illallah. Berarti la ilaha itu iso ngalahno masa lalunya dia kafir, masa lalunya dia zina, masa lalunya dia maling. Sekarang pertanyaannya sama. Nah wong nglafatno la ilaha illallah carane mlebu kafir piye? Terus ini kira-kira jawab, carane mlebu kafir nglakoni dosa gede. Mau sing dosa gede dadi mukmin. Saya nglakoni dosa gede. Dadi apa? Bulat. Yang Khawarij mengenai ala-ala umat Kanjeng Nabi bilang apa? Khawarij. Jadi Nabi zaman sugeng ngendikan hum syarrul khalqi wal khaliqah. Sampeyan ala-ala umatku iku wong napa? Khawarij. Salate khusyuk-khusyuk, ibadah khusyuk-khusyuk, tapi merusak umatku. Dia kenapa merusak umat? Ya tenan niku nyata. Pertama tragedi sing mateni Sayyidina Ali tiyang khusyuk. Wong nek salat luwih khusyuk timbang kowe, pasane luwih khusyuk. Roh Ali kecewa, darani Ali halal darai. Roh Amr bin As kecewa, Amr bin As halal darai. Roh Muawiyah kecewa, halal darai. Akhirnya orang Khawarij itu membunuh 3 khalifah. Membunuh 3 khalifah sekaligus ini Amr bin As, Muawiyah bin Abi Sufyan kalian sinten? Sayyidina Ali. Cuma sing sukses Sayyidina Ali. Tapi kontingen ini mau membunuh 3 pemimpin yang kecewa, kafir, kecewa. Itu bahaya bagi umat Islam. Bahayanya adalah tadi, kalau umat Islam ini kamu bantai di generasi 1, 2, 3, 5 akan terputus mata rantai keimanan. Pemenang saat ini Khawarij ketok salah kasus Uni Soviet itu ketok nah Islam itu. Uni Soviet itu kan ada wilayah namanya Uzbekistan, dulu daerahnya Imam Bukhari, Tajikistan, terus apa itu Ceknya, macam-macam. Itu saking lamanya dikuasai Uni Soviet, iku ora roh nak lanang wedok kumpul iku haram. Sampai seorang kiai di sana itu cah dalem iku cah ayu katokan cekak. Ya ora roh nak ngene lanang wedok kumpul. Wae ora haram, wae Islam ku la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sing ora oleh ku zina. Berarti nek delok wong wedok katokan cekak, lan biasa. Sehingga seorang ulama itu pembantune itu cah ayu kan katokan cekak. Kena betiru, kena kowe kan gak manutan. Saking ora roh. Tapi karena mereka punya tradisi, yang penting itu masih Islam. Ratusan tahun dikuasai Uni Soviet. Gak roh fikih blas. Waktu ini maghrib bisa roh. Tapi Islam, pas Uni Soviet runtuh, Ceknya terus sebagai jadi negara Islam. Lah saiki bayangno, misalnya pernah terputus mereka jadi komunis, ketika Uni Soviet runtuh, generasinya tetap komunis. Tapi barokah tetap Islam ketika Uni Soviet runtuh, rujukannya tetap Islam. Tetap ono barokah gitu. Mulane kok delok. Paham sih kalau maksud. Tetap ono gunane, sekedar Islam iku ono.
Paham ya? Mulane ketikane tafsir Sawi iku dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Muttaqin kelas paling minimal muttaqina syirka, orang yang takut dari sifat syirik, yaitu yang tidak Kristen, tidak Yahudi, itu yang muttaqin, tapi kelasnya muttaqina asyirka, dia takut menjadi non muslim. Terus ada muttaqin kelas lebih atas, takut melakukan dosa besar dan masih mau dosa kecil. Terus ada muttaqin papan paling atas, dia takut dosa besar dan takut dosa kecil, bahkan takut sifat tomak, takut ngerasani, takut drengki, takut hal-hal yang enggak penting pun dia takut. Misalnya pengenyek, bocah orang ganteng, astagfirullah, ya gaweane pengiran. Misalnya roh, bocah kritik, astagfirullah, ya gaweane. Padahal pertama sampai ngenyek. Wah itu mutakin papan atas. Lah anak mutakin papan bawah kan dine dosa zina tok, tapi nak delok-delok ning mall cek gelem. Lha iku kelas apa ora roh lha itu kelas-kelas no dhewe lah. Mayoritas yang jelas itu mayoritas. Dadi wati zina tapi nak ra delok dangdutan gak lego. Lah itu wah itu mayoritas iku engko urusane malaikat. Tapi ya enak kok ora mutakin piye? Wong Islam ngono kok sampean mulai berdelok dangdutan enak wae. Kono bojone sampai dhewe anak dhewe koyo ngene iku. Kok ora takwa piye ngono-ngonone tetep lucu kan? Ini berdelok dangdutan. Mulai lu, jadi aja sampai anak kita jadi ngono. Tapi tetap delok, suami istri tetap delok terus ning TV itu. Tapi yo mutakin nyatane ra kepen anake ngono. Malaikat nilainya mbok yo ora ono pokoke ngono. Lah iku nak ahli sunnah tetep darani mukmin. Nak khawarij mboten. Alasane wong khawarij niku mulane dari Ibnu Abbas menangi yang khawarij. Ibnu Abbas itu nanti debat sama 40.000 orang khawarij. Iku iso nobatno wong 20.000 ketika era Sayyidina Umar. Iku Ibnu Abbas gawe dalil qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba. Allah itu bisa mengampuni semua dosa. Kalau Allah mensifati dirinya bisa mengampuni semua dosa kecuali syirik illa ayyusyraka. Kenapa Anda memilah-milah dosa? Anak pangeran sing ngendikan nyepuro ya nyepuro. Ya soal kok pangeran ra nyepuro urusane pangeran, tapi sifatnya Allah tetap yaghfiru dzunuba jami'an. Usul 20.000 langsung tobat astagfirullah. Kenapa kita dulu jadi Tuhan? Ini dosa tidak bisa diampuni. Lho sing resmi diterangno pangeran, sing ra iso disepuro innallaha la yaghfiru ayyusyraka bi. Liyane iku ana kemungkinan disepuro Allah nyifati dzate innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Kenapa Anda bikin pengecualian? Allah ngampuni semua dosa. Kenapa Anda bikin pengecualian? Ini enggak bisa, ini enggak bisa. Memangnya yang Tuhan kamu. Paham ya? Akhirnya 20.000 sadar betapa mereka sudah menggurui apa? Tuhan. Nah, kalau suwon sing difaham-faham terlalu khusyuk, ya kowe aja sampai zina, ya aja sampai nyolong. Tapi kalau dia darani wong zina nyolong ra iso disepur. Pangeran iku menggurui Tuhan. Wong kanjeng Nabi sing wong saleh, wong ora tau maksiat ae ngendikan mungkin mlebu swarga sapa wae umatku asal nglafadzna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah soal kok nek rokok suwi ya sesuai dosa ning donya. Suwi kan gak masalah. Wong selawat ning akhirat selawase lawas, kena kalon 100 tahun kan gak masalah, anggap bae ora masalah. Paham ya? Jadi ini jelas ya. Jadi yaumala yanfa'u malu wala banuna iku illa man atawaha napa biqalbi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimati.